Jamila.
Diyos, maray na aga po mga tugang. Matindog po ang gabos para sa satong novena. Kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Kagurangnan kong Hesukristo, Diyos na totoo asin tawong totoo, sa imo ako may pagtubod, paglaom asin pagkamuot, nagsusulsol ako nin udok sa buot, ninhuli sa pagkakasala ko sa imo, may pagsarig sa imong pagkamay herakon, nagmamaot ako na daina magkasala giraray, sa tabang kan sa imong grasya, asin sa makusog na pag-ampon, kan sa imong mahal na ina, si Maria Santissima, nabuot kong umawon sa gabos na aldaw nin sa kong pagkabuhay, urog na ngunyan an sa kong pagpamigbi, sa kuya man na idunudulot sa iya, bilang sa mu'man na ina. Amen. Maluhod po. Maninigong gayong mamumuto na reyna asin ina niya mong Maria, an sa imong mahamison nangaran, nakakataong kaugmahan sa langit, nakakarangas sa daga, asin nakakapatakot sa infyerno. Sa pagmaawot kan Diyos na ipadaraan sa iyang aki sa pagwaras kan kapanoan nin kaligtasan, kapalaenan asin mga biyaya, an isinamno sa imo kan ipinangidam ka. Mga biyaya na itinao sa imong urog na kapalad na pagkabuhay, mga kadakulaan ang isinamno sa imo nin makakamhan, tabangi kaming makapaghiras kan kapanoan mo, tabangi na matawan ang naghehelang nin kaumayan, ang nagmumundo kaalingan, asin an parakasala kapatawaran. Sa imong pagkaina, kami asin an mga anghel naguugma, asin an Santissima Trinidad pinagmumuraway. O Maria, samuyang ina, ika minasarig sa kamurawayan ni Jesus na nagsakit, nagadan asin nabuhay liwat sa pagtubos sa muya. Minasarig man kami sa iya na nagtugdas kan kabanalan na sakramento nin Eucharistia. Sa imong mamurawayan na pagkaina, minasarig kami sa pagpamibi, asin sa pagdevosyon sa imo, na siring sa katig na makakalangan sa muya, siring sa makusog na bulong na makakaumay kan samong mga kasakitan, siring sa makusog na tabang sa samuyang mga kaipohan. Nagaarang ako nin udok sa buot sa imo, o mahal na ina, nagaarang ako nin paulit-ulit sa sakuyang nguso, tanganing matala ng God sa sakuyang puso, ining mga mahamison asin malagang mga tataramon.
Nuestra Señora de Peñafrancia, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Peñafrancia, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Peñafrancia, Ipamibi mo kami. magpamibi kita kay Virhen Maria sa pagpahayag kan mga tataramunin pakimaherak, ipamibi niya to, antara Maria, pano nin grasya, an kagurang nantang Diyos yaong sa imo, pinaurog ka karahay sa babae gabos, asin urog pa karahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, ina nin Diyos, ipamibi mo kaming mga makasaalan, ngunyan asin sa oras kan samong kagadanan. Amen. Mamumuton kong ina, sa gabos na panahonin sa mong pagkabuhay, tabangi man kami na makahirak-hirak na parakasala, na maging maninigo asin maging kasaro kan sa imong mamumuton na aki. Tara Maria, pano nin grasya, an kagurang nantang Diyos yaon sa imo, pinaurog ka karahay sa babae gabos, asin urog pa karahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, ina nin Diyos, ipamibi mo kaming mga makasaalan, ngunyan asin sa oras kan samong kagadanan. Amen. Agihanin mga langit no na biyaya, tawi kami nin luha, tanganing pagtangisan mi an samong mga kasaalan. Tara kagurangnan Maria, pano nin grasya, an kagurangnan tang Diyos yaon sa imo, pinaurog ka karahay sa babae gabos, asin urog pa karahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, ina nin Diyos, ipamibi mo kaming mga makasaalan, ngunyan asin sa oras kan samong kagadanan. Amen. Reyna nin langit asin daga, ampuna asin suruga kami, laban sa sugot kan samong mga kaiwal. Tara Maria, pano nin grasya, an kagurang nantang Diyos yaon sa imo, pinaurog ka karahay sa babae gabos, asin urog pa karahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga makasaalan, ngunyan asin sa oras kan samong kagadanan. Amen. Ikinabubuhay asin namumutan na aki ni Joaquin asin Ana, darahaman kami sa imong mahal na aki. Tara Maria, pano nin grasya, an kagurang nantang Diyos yaon sa imo, pinaurog ka karahay sa babae gabos, asin urog pa karahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, ina nin Diyos, ipamibi mo kaming mga makasaalan, ngunyan asin sa oras kan samong kagadanan. Amen. Paalawan nin mga parakasala, sungkuaman kami sa oras nin sa imong pagkagada, nin samong pagkagadan, asin buksan para sa mo an mga tata nin langit. Tara Maria, pano nin grasya, an kagurang nantang Diyos yaong sa imo, pinaurog ka karahay sa babae gabos, asin urog pa karahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, ina nin Diyos, ipamibi mo kaming mga makasaalan, ngunyan asin sa oras kan samong kagadanan. Amen. Hilingaman kami o may herako na ina, Virhen de Peñafrancia, kan sa imong mga mamis na mga mata, asin kay rakiman kami na minadulok sa imo, pano nin pagsulsol, at tamanaan sa mong familia, katuod asin para surog, tabangi kami na sa imong mga devotos, si buhay pa asin mga gadana, urog na itong mga nangangaiponin sa imong pagtabang, sa oras nin sa mong mga pag-alaman, kakundian asin pagtios, urog na sa samuyang pagkagadan, antabayi man kami sa atubang nin sa imong mahal na aki, tanganing masurog asin matabangan mo kami, danay mo kaming antabayanan bilang sa imong mga devoto, na darakan dakulang pagsarig sa imong pag-ataman, minaluhod sa imong pamitisan, sa paghagad kan sa imong mahalagang pagtabang. Nuestra Señora de Peñafrancia, pamibian, tabangi, rangaha, asin ligtasan man kami. Amen. Santa Maria, surugaan mga nakikimahera ki Kristo, tabangi ang mga maluya an isip asin buot, pamibian ang banwaan, pakimaerakan ang gabos na klero, hare pagpabayai ang kababaihan, na namumuot sa imo. Mamatay ang lugod ang sa imong pagtabang, nin gabos na mga nag-uumaw sa imo,
o inang Virhen de Peña Francia, papagkanigua o Virhen na makapag-umaw kami sa imo, tawi kami nin kabagsikan sa pakikipaglaban sa samong mga kaiwal. o ina niya mong Maria na nagsakit manin makuri, na panuman an sa imong malinigo na puso nin pagsakit, urog na kan mahiling mo an sa imong aki na nagsasakit, mantangyaon an makasupog na pagkastigo, ninhuli sa kasailan na daiman niya ginibo. Inako mo man ang mga kapaitan sa may pamitisan kan krus, na kung saan ika naging ina man niya mo, kan sinabi ni Jesus kiwan apostol, uyaan sa imong ina, inako mo man kami na mga parakasala, nin may pagkaherak. Nagngangayo-ngayo kami sa imo, nin may pagpakumbaba, na magtado manlugod sa samuyang puso, an sa imong pagkamuot bilang ina, tanganing danay manyamong rimpuson, an mahalagang balos kang pagtubos sa mo. Asin pahalagahan manyamo an paagi kan gibong karahayan, di ay may manlugod pagsayangon, hulikan sa muyang mga karatan, an sa imong mamumuto na sakripisyo, asin ang dakulang bunga kan pagtubos sa muya, kan sa imong aki na si Jesus, huli kan pagsakit kan sa imong mahal na aki, magkaigwa manlugod kami nin kusog, na akoon ang mga pagtios digdi sa kinaban, asin sa paaging ini, mabuhay kami sa kabanalan, pasiring sa kamurawayan, Nuestra Señora de Peña Francia, ipamibi mo kami. Amen. O Birhen Maria, mahal de Peña Francia ngaran, patronanin kabikolan kaming sinasarigan. Ikaanli na laoman, orog na sinasarigan, sa pakaabot na marhay sa langit ka murawayan. Di mo kami pabayaan, di kaining kinaban, kundi mo kami tabangan, daing marhay nakadadatnan. O Birhen Maria, mahal de Peña Francia ngaran, patronanin kabikolan kaming sinasarigan. Minaluhod kami ngunyan, sa dapan mong sinanglitan, sa Diyos kami ihagad, mantawad kan sa mong kasalan. Sa imo inang mahal, sa muyang hinagad man, nasa muyang kaoyaman, kapos na mga kasalan. O Birhen Maria, mahal
kabikolan kaming sinasarigan. Hinanyo kaugmahan an mga tingog pag-arang nin bilog na kabikolan mga katuod mong anak. O mamumoto na ina, hinanyoga kami baya, malodok ning pag-agagha sa langit simong darahan. O Birhen Mariang mahal, de Peña Francia ang ngaran, patrona nin kabikolan kaming sinasarigan. Maguntok asin maghagad sa mahal na Diyos kan biyaya na buot niyang makamtan sa tabang ni Virgen de Peña Francia. Matindog po. O Maria, ipinangidamdaing kasalan, kami pamibian, namin naduluksi mo. O Maria, ipinangidamdaing kasalan, kami pamibian, namin naduluksi mo. O Maria, ipinangidamdaing kasalan, kami pamibian, namin naduluksi mo. Maluhod po para sa Orasyo Imperata. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman sa pagtaomo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadonongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, di mi nasabutan asin nautob, an sa imong kabotan na atamanon an kinaban, an kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatayan mi na, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumoto na ama, sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan samong mga kasailan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang,
asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Sanudas Tadeo, Ipamibi mo kami. sangaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Sa liwat, Diyos maray na aga po mga tugang, isabay po niya to ang nagkapirang intensyones sa satong Santa Misa. Pasasalamat for the 19th birthday of Alisa Jane Lota, dulot kan Lota family. Pasasalamat man dulot kan Relayo family, birthday of Miguel Yaguno, dulot kan Daseco family. In honor of Our Lady of Peña Francia, dulot ni Emily Lauta and family. In honor of the Most Holy Name of Mary, dulot ni R.R. Balisnomo and family. Pasasalamat man, dulot ni Carlo Madre and family. Carla de los Santos, special na kagadan for good spiritual, physical health, and safety of my family. Dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, for healing and fast recovery of Eleanor L. Ariola. Dulot kan Ariola family. Guidance for board exam of Patricia Yap, dulot kan Yap family. For successful surgery and fast recovery of Lola Feli, dulot kan Ariola family. Special na kagadan for good health, dulot ni Geoffrey Francisco Napoleon Gutierrez. Para sa kapaingaluan kan mga minasunod na kalag, Simona, dulot ni F&S Velasco. Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Petra, dulot ni Purita Taupasi Belen. All Souls, dulot kan Relayo family. Henry, dulot ni Emma Chan and family. Evelyn, dulot kan Soriao family. Ruby, dulot ni June, Michael and Chard Ribaya. Bernardino, Socorro, dulot kan Marbella and Montas family.
Banwaan nin Diyos, matindog po ang gabos, asin awiton niya to ang awit sa pagpuon. Sa ngaran ka Ama, asin ganaki, asin gan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristo ang kagulangnan ta, an pagkamot kang Diyos, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa inugabos. Asin sa imong Espiritu. Maray na aga sa inugabos mga tugang. Maray na agaman po, Father. Akuntan sa tuyang mga kasalan, nga ni magkanyo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita kabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamahan, asin sa indo mga tugang, tinagkasala ko nin makuri, sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa kabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kurangnan tan Diyos. Maherak manlubod sa to ang Diyos na makakamhan, asin makapatawadan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibig kita. O Diyos na makakamhan, namimibig kami, warasan na para sa kabos na nagseselebrar, kan mamuraway ng ngaran ni Santa Maria Virgen, magtaos siya kan mga dekarahayan man sana, kan sa imong pagkaherak. Huli kay Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa kabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturya kan tataramon. Hinanyugon niya to an enot na babasahon. Ginuno sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosa. Mabuhay kamo susog ki Kristo Jesus na kagurangnan. Siring sa inako nindo, dapat na kamo pinagamot sa saiya. Pinatindog sa saiya. Pinatindog sa saiya asin pinasarig sa pagtubod na itinukdo sa indo. Danay na magpasalamat kamo. Magmaan nga ning daing maging uripon sa indo sa paagi nin madaya asin daing laog na filosofiya. Na ang sinusunod iyo ang kinaban, bakong si Kristo. Sa hawak ni Kristo nag-eerok ang kapanoan nin pagka-Diyos, asin kamo nahihirasan kan kapanoan na yaon sa iya. Siyan pamayo kang gabos na prinsipado, asin gabos na potestad. Sa iya man kamo pinagsirkumsidar, alagad bakong sirkumsisyon na gibo nin tao. Kundi sirkumsisyon ni Kristo, na iyo ang paghali kan makasala na laman kan hawak. Kaiba niya kamo ilinubong kan kamo binunyagan, asin huli sa bunyag, binuhay kamo kaiba niya sa bagsikan sa indong pagtubod sa kapangyarihan ni Diyos na nagbuhay sa iya sa mga gadan. Kaidto kamo mga gadan dahil takamo mga parakasala,
asin day pa kamo pig-circumcidar. Binuhay liwat kamo ni Diyos kaiba ni Kristo. Pinatawad niya ang gabos niya tong mga kasalan. Pinara niya ang utang na dapat niya tong bayaran. Hinali, dangan ipinako sa krus. Kaya nadaog ni Diyos ang mga prinsipados asin mga potestades. Asin ipinadara sa publiko, mga bihag nin sa iyang panggana sa persona ni Kristo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang kagurangnan mahihirakon sa gabos niyang linalang. Ang kagurangnan mahirakon sa gabos niyang linalang. Uumawon ta ka sa kuyang Diyos asin hade. Magpapasalamat ako sa imo sagkod pa man. Uroal daw magpapasalamat ako sa imo. Asin uumawon ko ang sa imo ngaran sagkod pa man. Ang kagurangnan mahirakon sa gabos niyang linalang. Ang kagurangnan maugayon asin mahihirakon, maluway sa paghanggot, mayaman sa pagkamuot. Ang kagurangnan marahayon sa gabos, mahihirakon sa gabos niyang linalang. Ang kagurangnan mahirakon sa gabos niyang linalang. Ang gabos na linalang magpasalamat sa imo kagurangnan, asin ang gabos na banal mag-umaw sa imo. Ibarayta ninda ang kamurawayan nin sa imong kahadayan, asin iusip ninda ang sa imong kapangyarihan. Ang kagurangnan mahirakon sa gabos niyang linalang. Ang pagrokyo kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapaas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan Ebanghelyo, sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagpabulod, tanganing mamibi, bilog na banggi, namibi sa Diyos. Pagkaaga inapudan sa iyang mga disipulos, saka nagpili siya nin 12 ng inaranan apostoles. Si Simon na sa iyang inaranan na Pedro, Andres na tugang ni Simon, Santiago, Juan, Felipe, Bartolome, Mateo, Tomas, Santiago na aki ni Alfeo, Simon na anapod fanatiko, Judas na aki ni Santiago, asin Judas Iscariote na nagpasaluib sa iya. Paglugsot hali sa bulod, si Jesus naguntok sa sarong kapatagan, yaon duman ang mga disipulos, asin dakol na mga tao hali sa Judea, asin sa Jerusalem. Hali sa mga baybayon, Kantiro, asin Sidon. But ninda na maghimate sa iya, asin nabulungon niya an sa idang mga helang. Pinaumayan niya ang mga pinapasakitan, kan mga marumpot na espiritu. Ang gabos na tao naghinguwang makadot sa iya, huli taminaluwas sa iya ang sarong kapangyarihan na nakakarahay sa gabos. Mga tugangan marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa giraray marahay na aga sa ilo gabos mga tugang. Apat na aldaw pagkatapos kan sa tuyang selebrasyon kang pagkamundag ni Santa Maria, ngunyan pinaggigirumdum niyato ang Most Holy Name of Mary, ang urog na kabanal na ngaran ni Santa Maria. Asin ining kapestahan na ini o ang memorial na ini, pinagtataw sa tuya, pinaglalatag sa tuya ang realidad na ngaran ni Santa Maria banal and at the same time deserving kan sa tuyang respeto asin man pagdebosyon.
every September 12, 4 days after kang birth ni Santa Maria. Kung mahiling niya to, very Marian, ang sa tuyang September. And ining duwang kapestahan na ini, and birth ni Mary as sininiman na Most Holy Name of Mary. Actually, iyuin ang pinagbasihan kang date kung niya ta nagkakaigwa kita ngunyan kay ining sa tuyang debosyon sa Nuestra Señora de Peña, Francia. So pinagpeg ang date na within the octave kan September 8 na celebration, kaya nagkakaigwa kita kay ining pagnubi naman kay Santa Maria bilang Nuestra Señora de Peña, Francia. Sabi duman sa Catholic Encyclopedia, we venerate the name of Mary because it belongs to her who is the Mother of God, the holiest of creatures, the Queen of heaven and earth, the Mother of mercy. The object of the feast is the Holy Virgin bearing the name of Miriam or Mary, and the feast commemorates all the privileges given to Mary by God and all the graces we have received through her intercession and mediation. Nag-originate ang kapiestahan na ini duman sa Espanya, asin man pinagaprubahan kang Roma bilang worthy of devotion kang 1513. Si Papa Innocent the 11th pinag-extend kay niyang observance sa bilog na simbahan no kang 1683. Kang 1683 paano nagpasalamat sa simbahan duman sa Our Lady of Victory, September 12, 1683, na suhade kang Poland nagigwanin panggana laban sa mga Turks, mga Muslim. Nakuta na nagsasakop na duman sa Vienna, asin man na te-threaten na sa western parte kan Espanya. Ang pangaran na Maria rooted sa iba't iba na mga lingwahe. Sa Hebrew, ang apod sa iya Miriam, sa Aramaic, Mariam, sa Greek Old Testament, Mariam, asin sa Greek and Latin New Testament, Maria. Pwede niya to na mahiling sa apat na paagi ang pagrespeto asin man pagselebrar sa debosyon na ini. An enot, tandaan niya to na ang ngaran ni Maria is a name of honor. Ninhuli kita na we praise, no? Si Maria bilang ina kan sa tuyang paratubos. Inaapod siya na Mother of God. Inaapod siya na Theotokos. Ninhuli ta sa Jesucristo ang tunay na Diyos. Ang ikaduwang persona kang Santissima Trinidad nanitawo sa paagi ni Santa Maria sa kapangyarihan kang Espiritu Santo. Pangadua, ang pangaran na Maria sarong banal na ngaran, because the very mention of Mary's name nagpapagirumdum sa tuya na siya pano nin grasya, na siya nawilihan kan sa tuyang Diyos, that she is blessed among all women. Pangatulong rason, ang Maria is a maternal name, and because she is also our mother. Pinagtaon niya baga o pinagtaukan sa tuyang kagurangnan si Santa Maria duman sa krus. Kita represented by Saint John the Beloved. Sinabihan ni Jesus si Maria, babayi uniyan sa imong aki, aki uniyan sa imong ina. Pangapat, ang pangaran ni Maria, iyo ang pangaran kan sarong ina
na nagsisimbag sa pangapudan kan sayang mga aki. Si Maria na minaprotihir sa tuya, sa gabos na mga kahaditan, asin man pagbalo. Si Maria yung mga nagpapangaji sa tuya, kitang mga makasalan, duman sa ampangan kan mahal na Diyos. Sa pagpadagos niya to kaining sa tuyang pagnobena sa Our Lady of Peña, Francia, asin man digdinin hulis sa tuyang selebrasyon sa ngunyan aldaw, ining urog kabanal na ngaran ni Santa Maria. Hagado niya to Santa Misa na lugod, ining mahal na ina, ining ina na pinagdudulukan niya to permi. Mas magiya pa sa tuya, tanganingan sa tuyang buhay, urual daw, maging iyo, maging kasimbagan, duman sa pangapudan, kan sa tuyang mahal na Diyos, na maging oripon niya. Amen. Magpabibikaw mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa inong atang, makumalugod kan Diyos samang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos, ang sakripisyo na talingkas na idinulot sa pagrumdom, kagurang na namimibi kami at pabibi ni Santa Maria, danay na Birhen, magdusay kan sa mong mga atang, asin sa pagalang sa iyang ngaran, gibuhon niya kaming maninigo sa imong kalangkawan. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sa sinakakaligtas na magpahayag kami nin pagtubod sa imo na makangala sa kauswagan kan gabos na santos, asinurog ng gayo sa pagrumdom ki Santa Maria Virgen, magpadakula kami kan ugay mo sa magayagaya niyang pagomaw. Tatotoo darakulang bagay ginibo mo sa gabos na kapuruhan kan daga, asin pinadanay mo sa mga panahon an balakid mong pagkaherak, kandungawon mo an sa imong surugoon sa sayang kapakumbabaan, asin itinaumuhuli sa iya an paraligtas din tawo, an aki mong Seso Kristo sa mong kagurangnan. Kaya nukbo nin mga angeles nagsasambakan sa imong kamahalan, naguugma sa tubang mo sagkod paman, nagaarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa inda, an sa mong mga tingog sa kaugmahan, nin mga magkairiba na nagsasabi.
sa imong kamurawayan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Malalayan minalipin sa ngalan kang kagurangan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kanagadan banal, burabod din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa lugaring niyang buot pinasaluiban sagod sa pasyon, nagwa siya ning tinapay asin pagpasalamat binaakini, asin itinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako ka mugabos asin magakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagwanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako ka mugabos asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis din kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nagikimahera kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdumang kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa muyang Santo Papa si Francisco, asin kan sa mga obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan akwasinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kay tupa nakapagaygaya sa imo, magkanigo maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasarokan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduan ka naman nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos no nakaugalian, nangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo,
mangyari ang buot mo sa daga ning siring sa langit. An sa mong kakanon sa roal daw, itao mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya muan katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglao masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulitas sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong gagurangnan, ikay nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwilawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itirataw ko sa indo. Hare paghilinga, an sa mong mga kasaalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigua na siya patuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan. Ika nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay namapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Papatinarauan kita kan tanda ni katuninongan. Peace be with you po. Peace. Mga tugang uyaan, Kordero kang Diyos, Yesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinakban, palada ng mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag maumayan. Hawag kasin dugo ni Kristo sa buhay, dahin ka sa koran. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. Kagurangnan sa pamibi ni Maria, ina kan Diyos, makamtan mi ang grasya kan sa imong bendisyon, tanganin kami nagsaselebrar sa pagalang kan sa iyang ngaran, magkamit kan sa iyang tabang sa gabos niya mong pangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Asin bendisyonan ka mukang Diyos na makakamhan, an Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning po.